Jangan kita izinkan negara merdeka tetapi melaksanakan sistem perundangan seperti penjajah. Mengapa kita benci penjajah? Mengapa kita benci penjajah? Mengapa kita tidak senang dengan kuasa penjajah? Kerana penjajah itu zalim. Kerana penjajah itu tidak menjamin keadilan. Kerana penjajah itu tidak menjamin kebebasan. Kerana penjajah itu menggunakan undang-undang dengan rakus. Kerana penjajah itu menimbulkan rasa cemas dan takut di kalangan rakyat. Kita merdeka, maknanya kita bebas dan merdeka. Bukan kita merdeka, tetapi rasa takut dan cemas. Saya mau semangat ini ada di kalangan kita. Malaysia negara yang indah. Malaysia punya potensi yang luar biasa. Negara kita tanggung jawab kita. Tanggung jawab kita bagaimana? Tanggung jawab kita untuk melaksanakan Allah. Maknanya pembangsa sekian besar. Saya takut malam esok kita dah masuk gelimpah ke rumah orang dah. Kita bantuan. Sebab itu saya bersadar. Mulai malam hari Rabu, insya-Allah malam Khamis, saya akan mula menjelajah ke negeri-negeri. Saya tentunya akan diberi amaran lagi. Saya katakan, saya mau semua pihak terima kenyataan bahawa pembaharuan dan perubahan dan reformasi itu perlu dilaksanakan. Jangan kita terima, jangan kita kondus merelakan kezaliman dalam apa bentuk sekalipun. Jangan kita izinkan negara merdeka tetapi melaksanakan sistem perundangan seperti penjajah. Mengapa kita benci penjajah? Mengapa kita benci penjajah? Mengapa kita tidak senang dengan kuasa penjajah? Kerana penjajah itu zalim. Kerana penjajah itu tidak menjamin keadilan. Kerana penjajah itu tidak menjamin kebebasan. Kerana penjajah itu menggunakan undang-undang dengan rakus. Kerana penjajah itu menimbulkan rasa cemas dan takut di kalangan rakyat. Kita merdeka, maknanya kita bebas dan merdeka. Bukan kita merdeka, tetapi rasa takut dan cemas. Saya mau semangat ini ada di kalangan kita. Malaysia negara yang indah. Malaysia punya potensi yang luar biasa. Negara kita tanggung jawab kita. Tanggung jawab kita bagaimana? Tanggung jawab kita untuk melaksanakan itu tanggung jawab kita. Jadi kalau ini pendirian kita, apa salah dengan reformasi? Reformasi maknanya sebati dengan perjuangan UMNO. Reformasi maknanya sebati dengan perjuangan rakyat. Reformasi yang islah yang sebati dengan kehendak Islam. Reformasi yang dikehendaki oleh semua kaum dan penganut agama di negara kita. Inilah sebabnya mengapa tidak ada pertentangan bagi orang yang punya cita-cita perjuangan dan nilai yang luhur. Tetapi kalau mereka mau penindasan, dia takut dengan pembaharuan. Kalau dia mau bolak kekayaan untuk 2-3 kerat suku sakat, dia tidak mau keadilan dalam bidang ekonomi. Nampaknya jelas. Negara kaya, yang kaya bertambah kaya, yang miskin papa ke dalam. Ulang. Yang kaya bertambah kaya, yang miskin papa ke dalam. Yang kaya bertambah kaya, yang miskin papa ke dalam. Kalau reformasi maknanya kita angkat martabat
tahu boleh. Dan saya yakin ada keupayaannya dalam kerajaan sekiranya kerajaan ambil sikap dan pendekatan yang wajar. Saudara-saudara yang dimuliakan, agenda kita melaksanakan reformasi, membawa pembaharuan. Saya tahu kutukan terhadap saya itu mengambil masa 3 suku daripada ruangan berita. Saya sentuh tadi soal-soal yang dikaitkan dengan kegiatan seks. Sekarang ni seolah-olah seks tidak jadi masalah besar. Termasuk bagi setengah-setengah kalangan yang memang dikenali. Yang lain, sudah bayangkan tuduhan-tuduhan yang dikenalkan. Belum pernah, saya sebut malam tadi, belum pernah dalam ingatan saya sepanjang sejarah moden ini, selain dari treason, gantung-gantung dan ditembak sampai mati, tuduhan terhadap saya ini paling berat yang pernah berlaku dalam sejarah. Daripada zaman penjajah sampai sekarang. Cuba sebut, kalau zaman penjajah paling tidak dia kata ini pengkhianatan kepada negeri atau negara. Saya daripada seks, pengkhianatan kepada negara, jual rahsia negara, rasuah paling besar, akta hasutan, ejen asing, terlibat dalam pembunuhan, sampai hati. Dan ada juga yang terima ni. Apa akalnya tak senter. Tadi pemandu taksi beritahu saya, dia kata, Cik Anwar jangan bimbang. Tiap kali kita main taksi, main ni tape ni, main berapa kali dia ulang. Saya kata bagus. Sementara ini 1 minggu ni, I'm saying the taxi drivers are telling me that they'll play this tape and repeat it. I'm sure very soon the minister will ban no speeches in taxis. Saya kata kalau dia ban itu, you speak. No speeches in taxi. Kalau no speaker, you signal. No signal in taxi, tak jalan lagi. Ada perempuan. Saya kata tengok, maknanya untuk beberapa minggu ini lagu-lagu baik KRU ke era ke tangguh sekejap dalam taksi tu. Kita tangguh sekejap supaya rakyat memahami masalah ini. Ini yang penting. Kalau tidak, kita dengar kecaman-kecaman yang keterlaluan. Saya bukan meraih simpati seperti mana mereka panggil. Sebab itu saya nak tanya yang saya undang ni siapa? Siapa yang saya jemput malam ini? Ya, saya kata, I told them. Now I hear. First, my adopted brother was picked up this afternoon. I don't know where. 4 police officers just took him away. No communications until now. And then I hear that my secretary Azmi will be picked up tomorrow or the after. I have advised him to accept. Tell them the truth. They force you to sign. You sign only what is the truth. No more fabrications. Then I hear that they want to line up 30 other women of all nationalities and religions, because I happen to be the Deputy Prime Minister then who talks about a plural society. So my taste should be pluralistic, and so that there is a fair balance between Malays, Chinese, Indians, even Canada. Otherwise, I'm not a good Malaysian leader. So they have now a proposal to have 30, so that the Malaysian public, once they put all the 30 plus the 3 now, 2 Indians, 1 Malay, look, at least 1 must be true. There are 33. Okay? You see? So there is a psychological strategy to be used.
Ini tak betul cara macam ini. Salah, menyesatkan, jenayah yang jahat yang berlaku, dan siapa juga yang bertanggung jawab. Ingat, tidak terlepas sekarang, tidak terlepas di akhirat. Kita akan lawan. Saya dengar tambahan maklumat yang diterima bahawa mereka akan kaitkan Tivoli Villa itu dengan beberapa tokoh lain yang dekat dengan saya. Rupa-rupanya bukan saja Anwar, boleh jadi Datuk Zahid, boleh jadi Roslan Kastim, boleh jadi Siddiq Fadil. Jadi maknanya mereka nak kaitkan tokoh-tokoh ini sebagai orang-orang yang pernah pergi ke Tivoli Villa dan mendapat habuan wanita-wanita. Astaghfirullahaladzim. So that is the next stage. Other than 30 new women, they will try to produce women who testify that there are others close to me using that villa. And then some of my friends start talking in the news that this is not a national issue. This is not an issue of policies or principle. So Malaysian public shouldn't be confused. Anwar's problem is a personal problem, is a moral problem. So I want to ask, these guys are talking about morality. Come on. They know that I know them. So don't be pretentious about these things. Okay? I understand. You want to keep your seat as a minister? Fair enough. Behave yourself. But don't start abusing me, because I will have to exercise my right to reply. Yes. Nak hidup. Rakyat bukan bodoh. Kalau ikut dengan propaganda bertubi-tubi hantam saya kiri kanan, lembek saya, oh takkan orang nak datang nak dengar lagi saya. Dia kata ini adalah penyangak besar. Ini kemuliaan luar biasa. Kalau saya nak 6 saja, itu pun dalam sibuk 6. Kalau tak sibuk 12. Jadi sudah-sudahi. Jadi saya nak tegangkan the first part. Pertama ini, jangan lupa. Ini ada strategi yang sengaja untuk memisahkan. They will not stop. Kalau sudah tengok tuduhan-tuduhan, saya nak ulangi. Tuduhan ini dari skandal seks, saya kadang-kadang malu nak ulang. Depan anak-anak. Tapi you fikir, apa dah jadi pada negara ini? Belum pernah. Orang yang kadang-kadang memang tentu dah teruk, orang tahu semua, pun kisah mereka dipadamkan. Tak keluar, jaga maruah, jangan aibkan, jangan malukan, jaga. Kita ini pampak, tuduhan belum ada, sampai sekarang belum ada tuduhan SPDB. Baru lepaskan habis. Satu dunia sekarang dia dah tahu Anwar Ibrahim engrossed in a complex sex scandal. Teruskan. Ya, memang saya nak terus. Gelap kan? Tegak. Salah. Jadi sebelah kena ingat. Kena ingat, sebab itu saya kata kita kena kerja. Bukan soal pribadi pada malam ini. Memang betul, kalau mereka kata it's not a personal issue, yes. But I represent a cause, and that cause is Lalu 3 kali je dong. Kenapa malam ni? Jadi saya, ini bukan soal personal. Ini soal keadilan. Biar memang benar, kena pada saya. Tetapi seluruh sistem perundangan kita bahaskan sekarang. Seluruh sistem instrumen pemerintah termasuk polis kita bahaskan. Bukan kita bahaskan soal saya. Nasib saya belum tentu ke mana. Besok mungkin ke penjara. Tetapi kita mau semangat perjuangan ini diteruskan tanpa
jelas. Ini reformasi apa yang dibicarakan? Yang ditakuti, yang orang marah ini. Dia marah saya. Apa pasal Anwar sekarang bicara soal reformasi? Saya kata reformasi kita dah bicara lama. Bahkan ada ucapan-ucapan Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad sebelum ini pun bertahun-tahun dulu memang bicarakan soal pembaharuan dan reformasi. Bukan satu perkara baru. Kedua, yang kita bicarakan reformasi ini bukan kerana ia kebetulan menjadi agenda perjuangan negara-negara lain. Kita mau sistem keadilan kita terpelihara. Kita mau menghormati pandangan orang-orang dan rakyat walaupun berbeda sedikit dengan kita. Jangan sampaikan menimbulkan satu budaya takut. Ini tidak bermakna saya menentang UMNO. Ada orang mengatakan kalau bicara saya begini sekarang, mentang-mentang bau benci UMNO, saya serang UMNO. Saya tidak serang UMNO. Berbetulkan saja. Saya nak berbetulkan saja. Jaga dia lagi daripada 2-3 orang yang jaga dia lagi. Patut jadi ahli balik tinggi. Kita nak berbetulkan. Kalau tidak, naam. Apa sikit? Ya. Betul. Hari ini hujan. Ketua kata hujan. Hujan. Sekarang ini siang. Siapa kata ketua kata? Memang siang. Sejuk. Ketua kata sejuk. Sejuk. Ini macam saya ceritakan. Bukan baru. Kalau sudah dengar ucapan-ucapan saya sebagai timbalan Perdana Menteri sekalipun. Saya pergi ke Parit, Perak. Saya pergi ke Kelantan. Saya selalu bagi tandingan, pengalaman, cerita kisah raja-raja dulu. Raja-raja melawan. Maka berangkatlah dulu yang Maha Mulia tuanku ke Mersing. Contoh. Duduk di singgah sana. Kemudian dia noleh. Memandang beta. Mama bendahara. Memandang menteri lainnya. Apa gerangan? Kabar rakyat beta sekalian. Belum habis. Ampun tuanku. Bukan sekali. Beribu-ribu kali ampun. Bukan sekali itu. Sembah pasti. Oh diampun. Adapun rakyat tuanku. Ampun tuanku. Tak boleh. Semuanya dalam keadaan aman tentram. Perutnya kenyang. Makanannya lezat. Rumahnya indah belaka. Dan semuanya baik. Tuanku ampun. Mana menteri? Mama bendara? Kalau begitu, baiklah kita berangkat. Berangkatnya saja, lanun pun masuk. Negeri tak aman, rumah tu pun dah cengek. Ikan tak dapat, orang miskin, papa ke dana, setengahnya kebuluran. Yang taklimat yang diperolehi, semuanya beres, tanggung semua. Ampun tuanku. Ini problem. Saya juga bagi contoh. Jangan kita ini tengah seperti seorang teruna darah dalam yang mengelamun dalam cinta asmara yang disampaikan untuk dihebahkan kepada orang-orang lain di negara kita. Bahwa yang berkumpul di rumah saya tiap malam ini bukan datang dengan rela hati. Disuruh datang dan dibayar RM30 seorang. Inilah cara orang-orang tertentu menghina semangat rakyat. Mereka fikir rakyat semuanya boleh dibeli dengan RM30. Padahal saya sampaikan salam buat mereka. Saya mengatakan mereka datang kerana mereka ingin melihat berlakunya
sayang karena semangat perjuangan. Bahkan ada yang bawa minuman sendiri ekstra. Ini yang berlaku. Tetapi sudah fikir, missionary propaganda untuk memburukkan ini diteruskan tanpa rasa tanggung jawab, tanpa ada pertimbangan akhlak dan moral, tanpa menghormati prinsip kebenaran sama sekali, sehingga sanggup menghina ribuan yang datang tiap hari dan tiap malam mengunjungi saya dan Aziza, nonaku. Dulu bila saya sebut istri saya nonaku Aziza, saya kata buat yang satu-satunya, buat sementara waktu. Tapi sekarang tengok dia begitu gigih, hebat, tambah lawa. Saya kata inilah satu-satunya. Hidup Aziza! Jadi saudara-saudari, walaupun cerita ini kecil, soal 30 ringgit ini, dia datang dan muncul kerana minda orang-orang yang terjajah, yang menilai orang lain ikut pertimbangan mereka. Mereka tak boleh kumpul orang kalau tidak bayar wang. Oleh demikian, saya pun tidak mampu mendapat dukungan kehadiran rakan-rakan kalau tidak bayar wang. Jadi jangan salah mereka, kerana itu saja yang mereka faham dalam perjuangan ini. Dia tak menikah. Saudara-saudari, selain dari itu, propaganda diteruskan. Ada rakan saya, menteri yang menasihatkan, ini yang ramai-ramai berkunjung ke rumah saudara Anwar, janganlah menghangatkan suasana. Janganlah membakar-bakar lagi. Kita bukan hangatkan suasana, kita mau lakukan reformasi. Enggak mengerti dong. Yang kita mau lakukan ialah islah maslahat, pembaharuan dan perubahan. Ada orang tanya, oh, setelah digulingkan baru bicara soal reformasi. Ada juga. Jadi ada yang menulis begitu. Dia tak baca islah maslahat itu tema ucapan saya dalam perhimpunan pemuda Anwar 2 tahun yang lalu. Kita bicara soal reformasi dan pembaharuan itu dengan mengungkapkan ayat Al-Quran, islah maslahat. Bukan baru, tapi diperbarui kerana semangat yang ditunjukkan oleh saudara-saudara semua. Saya pun bukan main lagi sekarang. Kemudian usaha ugut-mengugut diteruskan. Kita ini bukan binatang kerdil yang mau diugut-ugut, digempar-gempar. Sehingga umpamanya hari ini, untuk maklumat saudara-saudari, adik angkat saya ditahan. Sukma Darmawan ditahan.